Kogono tongo, nukhungni bwsa kutna sanai nukhung swbaio, takhuk bukhuk swkago nukhung swklaio. Abo haino dopha hamkraini samungo baksa sungkhlainai borokrok bai kebengnai borokrok bai dophani hamkrai samungo derao. Abo haino nukjakha Mungiakami RD block amchaio. Dophani borokrokno dophani hamkrai samungo kebengma nukjakha. Bisi 25 CPIM haphangno swbaiwi Tripura hasteni lukurok BJP IPFT haphangno tubukha. Haphang kwtal phaimani yagulo thangnai yaksi haphangni jorao lama kaham maya wngwi jwngjalo kwlai tongmani lama mankha Mungiakami RD block bai khopjak Twikormo ADC village ni Belaiham kamio. Phiya mokol kena kwlaiwi tabuk lamani samung khaksa kisa wngwi mwthakjak. Samung mwthakmani pher wngkha lama painani hwnkhe eba samung tangnani hwnkhe contractor amchaini BJP leader rokno rang 50 lakh ma tuknai, tukya hwnkhe lama ma thaya. Amchaini lukurokni kok sijamung wngkha BJP ni adong Watharai Molsom tei Vice Chairman Bikash Debbarma lamani samung khlaithani rang 50 lakh sankha contractor no, abo bai contractor Sujit Sarkar samung mwthagwi rwkha. Belaiham kamio lama kaham kwrwi, o kamio hamkraini samungo se BJP ni neta rok kebengwi tongo hwnkhe o kamio BJP rokno tei meeting misil rok akorok khlai riya. Haini bai tini January talni 5 salmari kwrak salo amchaini lukurok BJP ni meeting wngthani o lama kasulaiwi kebeng laikha tei amchaio hap rwlaiya. Amchaini lukurok abobo sakha, BJP ni neta eba montri Biplab Kumar Deb bo hamyaya, IPFT ni montri NC Debbarma bo hamyaya. Borok rwino tongo, phiya BJP ni neta hwnjaknai Watharai Molsom tei Bikash Debbarma ni jarwi borokni kamio lamani samung mwthakjakha. Khwnai naidi, Belaiham kamini lukurok tamo kok sichakha BJP ni bwkha sita netarokni mungwi. Chwng dirgo bosor romwi 35, 30, 35 bosor jabot CPM je Bamfront sorkar rajukto khai tongmani pore, phole phano chwng lama kaham maya hwnwi BJP IPFT haphang chwng twi phaikha lama kaham khainani bagwi. Aboni bagwi chwng NC no bo hamya hinya, Biplab no bo hamya hinya, borok thik no government chwngno lama kaham wngthun hwnwi chwngno lama ri rikha. Tar phole tabuk lama boddo wng thangkha, bahai BJP ni je oro netritwo tongnai rok, borok phaiwi contractor no sakha 50 lakh rang riya sa, o lama khairi manglak hwnwi mana khai kwlang thangkha. Leader ni bumung le mada man sabo? Leader ni bumung khe Watharai Molsom tei Bikash Debbarma, borok no phaiwi mana khai kwlang thango. Moni karoni no chwng tini naio, tini khe borok oro meeting khaina hwnwi BJP rok phai tongo. Chini o lama je phai tongmano se mana khai se lama swnam riya hwnkhe meeting khe khainai. Aboni bagwino chwng tini meeting khai riya, mo lamano swkang poriskar khai thun, tarpore borok meeting choli thung. Norok sana naimani khe mo da, norokni lamani solution wngya sa BJP rokno norok o kamio meeting khlai riya. O lamani solution wngya sa, oro BJP meeting ma khai glak, lama no mono thik khai paimani pore borok phaiwi meeting khlai tongmano. Nong parani bumung le tamo? Chini parani bumung Belaiham Riyang para. Mo bo block bai khopjak? Mo Mungiakami RD block bai. Aboni yagulo norok lamani samung bondo khaimani yagulo MLA rok bai le kok da salaikha? Chwng MLA bai salaiya, contractor bai ang salaikha, ang nijino contractor no phone khaikha, uhi chwng o lamano khai manglak, 50 lakh rang riya khai chwngno lama khairi maya hwnwi chwngno mana khaio BJP Watharai Molsom hwnwi no khud contractor Sujit Sarkar bo nije kok sajak. Lama chukmo khe je chini lama kwrwi hinwi chwng purbe CPM sorkar tongphuru-o. Chwng dabi khlai ha, lama mai ha ta-o BJP IPFT jut wngya. Hwnkhe ta-o lama kwtal stam te-o, abo stam medal lama khiklai tongmani bisingtwi no tokhe BJP rok contractor no rang sanya lama boddo wng tongha. Hwnkhe chwng abo lama no kaham khe tre ba khe nang bo ye. Brang tini somilon hiye phaimo jaga chwng brang ni somilon phaimo jaga bo chwng lama block khe ye brang no kebengo. Kebengo. Khe abo lama no tre daiti daiti tini khwnai snam ridi hiye chwng brang thiyo kok chai ni hiye chwng tong solaio lama o. Nwng sana naimani khe bo da, lama jotokhon solution wngya sa norok orono BJP rokno misil meeting ya khe ba somilon chariya? Je chwng borok kose ya se chwng lama ni khutuliya tini. Tini sapung no tongnai. Tini sapung bolte, next time o bo da norok ahai khe mane borokno ma kebengnai je o lamani solution paiya sa. Je lamani samung borok khaya kha hwnkhe chwng taibo motwi kheno chwng choba nongkhorwi taibo lama kebengnai borokno. Bo khe tini chwng je oro lama kasolaimani samung khe are. Je bwswk chini lama je bwswk dirgo din wng tongphuru chini lama chaya chwng hinlai kulai tongmani ta lama hamriyani ma bini lama swnam tongmo jora o se abono se tang BJP sorkar chwng rok phaiwi o lama no se tere swnamni kale brang le sorkar le sorkar se brang le tai ri se tere bo lama hamya ba hamthung hinmani jaga o se tai se mwthak lai ro se chanda kali se brang sainlai bono contact jano sainlai se tabo lama boddo wng tongo. Sainai le se ba sai manya. Abo BJP sorkar no sai brang, brang committee dol no. Hingke aboni bagwino tini chwng oro lama block khe tongo, abo bo lama kaham khe rithung. Wng tongmo manwi, manwi rom thanma tong. Brang le chaya no se tere chari di hinse brang le sanmani kortoibo abo se sema se tere se rang sainlai ri sainlai okoro jonogon ni je sujog subida ni panda bo brang naimo se kwrwi are hin chwng hinyo aro bo chwng lama block khe tongo. Abo chwng je bo lama no brang poriskar ba brang swnam riya hani porjonto chwng brang no chwng bono ma salainai aro panda tini chwng oro lama kasalai tongo. Main uddesho lama kasanani bo hai no twi tini lama kasu. Tma tongmani bo para bo. Boro para bo no, boro no hibo lama, chini lama se rangma, lama se tha umjak te o. Khlai te man mani no se ta khlai ya. Har khe brang o ko collection or khailai ta um thak tongo. Hingke twi bo manung ya, somosya tongo, chini twi bo wng ya kho. Ya bo no naikol brang khlaina le koi. Tere se abono se mwthak lai se tongo. Yar mo panda o chini tam onyai tongkha hinwi chwng borokno swngnani bo panda o tini chwng lama kasolai tongo. Bo samung twi no. Ma bumung khe ma manwi le? Ani bumung khe Doniram Reang no. Bo para mlo tong? Oro Bilaiham para. Bwswk family tong oro? Oro family 150 poribar tongo. 150 poribar. Sabka saath, sabka vikas, sabka biswas. O slogan no puitok chawino Tripura hasteni lukurok yaksi haphangno swbaiwi BJP IPFT haphangno tubukha. Haphang hamkraini samung tangwino tongo, phiya baksa BJP ni bwkha sitra netarokni jarwi Mungia kami amchaio hamkraini samung kebengmung achai tongo hwnwi salai tongkha amchaini tong kosong lukurok.